Croeso i'r gwrdd. Y gynta mewn cyfres newydd o Oedfaon Digidol yr Undeb. Yn bwriad yw i darlledu arfore sil ola'r mis, a hynny am hanner awr wedi deg, a i gosod wedyn ar yn sianel YouTube. Diolch am ymuno â'r cwmni. Gan y byddwn ni'n sôn maes o law am ffordd a siwrnau, beth am ddefnyddio taith fel delwedd i'n harwen yn yn haddoliad yn awr? Dewch. Gadewch i ni ddringo mynydd yr arglwydd a mynd i deml Dyw Jacob, iddo ddysgu ei ffyrdd i ni ac i nynne fyw fel mae e am i ni fyw. Gewn ni weddio. Mae ni wedi cyrraedd arglwydd yn saff drwy ryw ryfeddod. Gwasgu bod tymau a chyffwrdd allweddi'n dod â ni fan hyn o bob cyfeiriad i gwmni'n gilydd. I weld a chlywed a chyfarch. Diolch bod rhywrau'n deall. Yn deall sut i agor llwybrau trwy'r gofod, a'i trefnu'n rhwydwaith effeithiol i'n tynnu ynghyd a'n gwneud yn un. Diolch. Rwy ti yma, gyda ni, fel eriod. Ddes ti ddim. Does dim cyrraedd na mynd yn dy hanes di. Rhyfeddod diddiwedd oet. Cyfrinach y saint. O fewn yn cyrraedd ni. Yn cyrraedd ni a'n hw. Yma ac acw. Yn egni byw, yn bywhau. Gawn ni gyrraedd arglwydd, dy gyrraedd di. Cael bod yn not, i sgaru a thfwynhau. Arglwydd, gawn ni gyrraedd yn gilydd. I garu a chael yn caru. Arglwydd gadyn i gyrraedd y byd a dysgu cerdded y drwyddo fel Iesu gan wneud daioni. Ein tad yr hwnwyd yn y nefoedd, sancteiddi ar dy enw, dyled y deyrnas gwneler dy wyllus. Megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi i ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau i ni ein dyledion fel y myddeiwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth eithi'r gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti wedeirnas a'r nerth a'r gogonian. Gaech gwahodd i ddod ar siwrne. Un gyfarwydd iawn i fi, ac i chithau sy'n teithio'r M4 yn yr hen Sir Forgannog. Rwyf am eich tywys dros gymal o'r drafffordd sydd wedi cael rhywfaint o sylw yn ddiweddar. Y cymal sy'n dechrau'n fuan wedi mynd heibio i Fargam, ac sy'n ymestyn wedyn hyd at lannau'r nedd tu hwnt i bont Llansawel, Britain Ferry. Ers blynyddoedd lawer bu'r rhan o'r cymal dan fugeiliaeth fyd, ond cwbl effeithiol, y camerau cyflymder. Mae'n resymol disgwyl i draffig trwm
traffordd brysur iawn sy'n adreddu I ffordd ar lwyfan uchel dros drydodd potalbot a rhwng y toiau gael ei reoli. Gyda chynifer o gyffyrdd yn arllwys I cnwd ceir I lonydd sydd eisws yn llawn, mae teithio ar gyflymder o 50 milltir yr awr yn gallu bod yn dasg ddigon heriol. Does dim amheuaeth bod mesurau hyn wedi arbed nifer o ddamweiniau a diogelu'r un pryd fywydau lawer. Gai ddarllen Salm Gyfarwydd 121. Ac wrth wrando geiriau cyfarwydd y Salm nawr sydd yn sôn am ddiogelwch taith, hwyrach y cewn ni gadw llwybr yr M4 yn yn meddyliau. Codaf fy llygau tu ar mynyddoedd o ble daw cymorth I ni. Daw fy nghymorth oddi wrth yr arglwydd creawdwr nefoedd y deiar. Nid yw'n gadael i'w droed lithro, ac nid yw dy geidwad yn cysgu. Nid yw geidwad Israel yn cysgu nac yn huno. Yr arglwydd yw dy geidwad, yr arglwydd yw dy gysgod ar dy heilaw. Ni fydd yr hael yn dy daro yn y dydd na'r lliad yn y nos. Bydd yr arglwydd yn dy gadw rhag pob drwg. Bydd yn cadw dy unioes. Bydd yr arglwydd yn gwylio dy fynd a ddod yn nawr a hyd bys. Rhyw ddwy flynedd yn ôl, dyblwyd y milltiroedd dan warchau'r camera I gynnwys lonydd hir unionsus, dirwystyr digyffordd, nad ydynt I bob golwg yn gofyn am yr afur traffic. Reswm arall sydd dros osod cyfyngiadau fan hyn, sef allariadau gwenwynig sy'n dod o deithio cyflym, a hynny yn llygru'r awyr. A hynny'n llars. Mae wedi I brofi bod gostwng y cyflymder yn lleihau'r nwyon hyn, ac un ohonyn nhw yn arbennig sef nitrogen dioxide, sy'n nodedig mae'n debyg am I allu difawol. Bro dir yw hon, ac ardal y diwydiannau trwm, Hen gyfarwydd a llygredd awyr, môr a thir. Mae meddwl am gyfrannu a gleihau'r llygredd, a gwella glendid ag ansawdd yr air, ac iechyd I thrigolion, yn rhywbeth ddylai apelion fawr atom, deithwyr gwibio gydraffardd. Ond... Ac mae yna ond go fawr hefyd. Mae wedi ddatgelu'n ddiweddar, mae'r unig ddefnydd wnaed o'r camerau rhwng cyffordd 41 a 42, sef cymal yr arbrawf I gwtogi'r llygredd, mae'r unig ddefnydd wnaed o'r camerau oedd I fonu tro'r traffic. Ac na chosbwyd neb am yr un chi gyflym. Wel, am dwyll meddech chi a finne. Am rhywbeth I wyllto dyn, a I wneud e'n grac. Seni ond yn gwybod. Be dwedwch fyddech chi a fi di wneud seni ond yn gwybod? Gyrru'n gyflymach, falle. Herio y gorchymyn. Maw, grym o hynny, weld isws ymhlith chai gyrwyr. Os yw hynny'n wir, mae'n datgelu rhyw dristwch dofn
sobreiddiol am yn ffordd o feddwl ac o ganlyniad am yn ffordd o fyw. Be sydd bwysica i fi wrth fynd ar fy nhaith ar hyd y drafford hon? Fy mod i'n gallu teithio'n ddi-rwystyr o ben y bont i Abertywe a chyrraedd Tijon Penri cyn gynted a phosibl costied a gostio? Neu deithio'n ystyriol o fuddiannau pobl eraill? Fydd wedyn yn sicrhau awyr lanach a gwell iechyd wrth reswm i drigolion Llansawel, Baglan, Aberafan a Fotalbot. Beth, pwy, sydd bwysicaf i fi wrth ystyried taith bywyd? Yr hyn sydd yn gyfleis i fi? Neu yr hyn sydd yn gyfleis i ni? Pwy sydd bwysica fi neu fe? Ni neu'n hw. Pan wy'n gweld y camera, beth sy'n dod i fy meddwl? Ar y bed fy hun, neu ar y bed pobl arall? Ar y bed y gosb, neu gweld yma gyfle i hyrwyddo ac i hwyluso bywyd i eraill? Mae yna ddigon o arwyddion yn cwmpas ym mhob man i dystio i'r ffaith i ni deithio'n ddigon hunanol drwy'r byd. Lle mae'r fforest law wedi'i chwmpo i sicrhau elw cyflym byr hoedlog ddim ond i droi maes o lawn a'n ialwch diffaith. Lle mae pobl wedi i hamddifadu o reidiau mwyaf elfennol bywyd yn enw talu am ryfel. Lle mae pobl yn gorfod marw i gynnal bywyd bras eraill. Does dim unrhyw amheuaeth mae myfiaeth erchill, gwbl ffiaidd a dinistriol sydd wrth waith. Ond i dyn ni wedi bod ar garlam i gyrraedd. Cyrraedd lle dwedwch? Gwbryn bo'r man i ni ynddo nawr wrth yn bodd. Mae'n araf wawri o arnom bod mwy tipyn mwy i'r daith na chyrraedd. Bod ar y ffordd i'r gyfrinach, neu yngoleini'r hyn a ddywed y Beibl am Iesu, bod yn y ffordd. Mae fi yw'r ffordd, medd Iesu. Y ffordd at y Dduw, at y Tad, ie. Y ffordd Dduw, y Tad at om ni. Yn Iesu, gwelwn ffordd Dyw ar waith. Gwelwn ffordd o feddwl Dyw ar waith. Ffordd o weithredu Dyw y mywyd Iesu. Mae Iesu ffordd Dyw yn byw yn unol a dymuniad i dad. Ac y mae ei ffordd o fyw yn dod yn fywyd i eraill ac i'r greadigaeth yn ei chyfanrwydd. Wedi misoedd o fyw dan warchau effeithiau pandemig erchill, i ni wedi cael yn atgoffa o gynlyniadau ffordd o fyw gyflym, gymleth, anystyriol o fuddiannau eraill sydd yn creu marwolaeth gyn amserol diangen y mae modd i osgoi. Fel Cristnogion yn braint yn enni yw gyhoeddi fod i ni ffordd amgenach yn Iesu Grist, ffordd Dyw.
Gai ddyfynnu yng nghysgod geiriau Iesu, gai ddyfynnu gandi. Byddwch fyw yn syml, er mwyn I eraill yn syml fyw. Mae'r symlrwydd bywyd hwn i weld y mywyd Iesu. Mae'r symlrwydd bywyd hwn i'w ganfod y mywyd pobl Iesu. Mae'r symlrwydd hwnnw i'w ganfod yn emyn y prifathol o Penar Davies. A gai ddarllen yr emyn hwnnw nawr yn weddi yn fyfyrdod clw un gwasanaeth am y bore yma. Glendid maeth y creiad, syndod iddi eithrwch, gwyrs ein deiar fechan yr hyfeddod bod a byw. Diolch am gael profi yn y dwys dirgelwch ras a gogoniant yr anrheithol y ddew. Hyfryd gorfol eddi yn ei greiad i ried, adar man y mynydd a ffysgod mawr y môr, hynod rywogaethau llwythau yr anifeiliaid, clod yw ei bywyd a mae byw yw'r ior. Blodau, coed cymylau holl fwynderau natur, meddwl, gwaith celfyddyd a holl orchestion dyn. Byddai'n ni garu campau pob creadur, boed i'n addol i'r crewr llon i hun. Dagrau, poen a galar, dawyrhain i'n bywyd, pryder, pechod angau a gaed o oes i oes. Arnom, y mae eisiau dawn a nerth yr ysbryd, gras y tragwyddol, a berth glân y groes. Bydd priffordd. Ie ffordd yno sy'n cael ei galw y ffordd sanctaidd. Fydd neb sy'n aflan yn cael teithio arni. Mae ar gyfer yr hau sy'n cerdded y ffordd. Fydd ffylied ddim yn crwydro ar ei hyd. Bydded i'r arglwydd wylio eich mynd a'ch dod yn nawr a hyd bys. Amen.